Alore Jesù ur fevelà a lis folis e ai siei dissepui disint: Su la sente di Mosè si son cjatâts i scrituriscj e i fariseos. Faseit e meteit in pratiche ce che us disin, ma no ce che a fasin lôr. Di fat, a pein pês che a sfracain, grivis di puartâ, e ju metin su pes spalis dai oms, ma lôr no vuelin tocjâju nancje cuntun dêt. A fasin dut par sei viodûts dai oms. Di fat, a slargjin simpri plui lis lôr filateriis e a slungjin lis pinis. I tegnin ai prins puescj tai gustâts e a lis primis filis tes sinagoghis. I tegnin a jessi saludâts tes placis e a sei clamâts de int Rabì. Vuatris però no veis di fâsi clamâ Rabì, parcè che un sôl al è il mestri fra di vuatris. Ducj vualtris o seis fradis. No clamareis nissun su la tiere vuestri pari, parcè che dome un al è il Pari, chel celest. No stait a fâsi clamâ mestris, parcè che dome un al è il vuestri mestri, il Crist. Chel che al è il plui grant fra di vuatris al sarà il vuestri servidôr. Chel che si esalte al sarà umiliât, e chel che si umilie al sarà esaltât. Puars mai vuatris, scrituriscj e fariseos fals, che o sierais il ream di Diu denant dai oms. Di fat, vuatris no jentrais e no lassais jentrâ a chei che a volaressin jentrâ. Puars mai vuatris, scrituriscj e fariseos fals, che o gloteis lis cjasis de veduis, fasint fente di fâ lungjis preieris. Par chel o cjapareis un cjastic plui sevêr. Puars mai vuatris, scrituriscj e fariseos fals, parcè che o seis bogns di traviersâ il mâr e un continent intîr, par fâ ancje un sôl dissepul. E cuant che o veis rivâts, lu faseis deventâ fi de ghene il dopli di vualtris. Puars mai vualtris, guidis vuarbis, che o diseis: Se un al zure pal templi, nol è nuie, se invezit al zure pal aur dal templi, al reste obleât. Stupits e vuarbs. Ce valial di pui, l'aur o il templi che al fâs deventâ sant l'aur? O diseis ancje: Se un al zure pal altâr, nol è nuie. Se invezit al zure pe ufierte che e je sul altâr, al reste obleât. Vuarbs, ma ce valial di plui, l'ufierte o l'altâr che al fâs deventâ sante l'ufierte? Po ben, chel che al à zurât pal altâr, al zure par lui e par dut ce che al è parsore di lui. E chel che al à zurât pal templi, al zure par lui e par chel che al è a stâ li. E chel che al à zurât pal cîl, al zure pe sente di Diu e par chel che al è sentât. Puars mai vuatris, scrituriscj e fariseos fals, parcè che o paiais la decime su la mente, sul fenoli e sul cumin, e po o butais di bande i comandaments plui impuartants de leç, come la justizie, la pietât, la fede. Chestis robis bisugnave metilis in pratiche, ma cence butâ di bande chês altris. Guidis vuarbis, che o colais il moscjit e o gloteis il camêl. Puars mai vuatris, scrituriscj e fariseos fals, che o netais la tace e il plat par di fûr, e dentri vie a restin plens di rapine e di porcarie. Fariseo vuarp, nete prime la tace par dentri, e po e sarà nete ancje par di fûr. Puars mai vuatris, scrituriscj e fariseos fals, parcè che o seis come sepulcris blancjâts, che par di fûr a semein biei di cjalâju, e dentri invezit a son plens di vues di muarts e di robe fraide. Cussì ancje vuatris, par di fûr o comparîs juscj denant dai oms, ma dentri vie o sês plens di falsetât e di inicuitât. Puars mai vuatris, scrituriscj e fariseos fals, parcè che o fasês sù i sepulcris dai profetis e o furnîs i monuments dai juscj, disint: Se fossin stâts nô tai timps dai nestris paris, no ur varessin dade une man tal spandi il sanc dai profetis. Cussì o testemoneais cuintri di vuatris, di jessi fîi di chei che a àn copât i profetis. Po ben, o colmais la misure dai vuestris paris. Sarpints, rasse di liparis, cemût scjamparêso al cjastic de ghene? Par chest, ve che jo us mandi profetis, sapients e scrituriscj. Po ben, di lôr une part ju coparês, metintju in crôs. Une part ju flagjelarês tas vuestris sinagoghis e ju perseguitarês di citât in citât. Cussì al tornarà sore di vuatris dut il sanc nocent spandût su la tiere, dal sanc di Abel il just fin a chel di Zacarie, fi di Barachie, che lu vês copât fra il santuari e l'altâr. Us al dîs in veretât, dut chest al capitarà sore di cheste gjenerazion. Gjerusalem, Gjerusalem, che tu copis i profetis e tu sclaponis chei che ti son mandâts. Cetantis voltis no aio cirût di tirâ dongje i tiei fîs, propit come la gjaline e tire dongje i siei poleçuts sot des alis, e voaltris no vês volût. Ve, la vuestre cjase us sarà lassade deserte. Di fat us dîs, di cumò indenant no mi viodarês fin cuant che no disarês: Benedet chel che al ven tal non dal Signôr.